Kubisa chilichonse imene amapanga, amabisira Amalawi, koma zikakasokonekera mmene mja ndi amabwera kumadzauza manyuzi kuti atitulukamo chifukwa sizikuyenda. Ndiye timafuna tiapemphe kuti mwina nkuyamba kukhala mboma anthunu, mwina nkuyamba kuchita za alliances, tikupatseni upangiri woti mudzichita, mudziti mukapanga misonkhano yanuyo yatha, mudziyitanitsa msonkhano wa atolankhani. Ngakhale mulinamize dziko palibe kanthu, koma mukhazikitse msonkhano wa atolankhani, mwauze anthu kuti timakambirana izi, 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 izi. A President pa tsamba lawo la Facebook ayankhula mawu onena kuti timakomana lero chifukwa cha mawu aja onena kuti "A stitch in time saves nine." Sitinafuna kuti tilowetse agalu mkatimo chifukwa timafuna tipereke ulemu kuboma, komabe sikuti makamera kunalibe, analiko. Sikutinso microphone analozimitsa, analiko. Ndiponso agalu athu amatha kuona zinthu zili mkhale pansi pa nyanja. Nkhani yayikulu apa inali yakuopsezedwa kumene chipani cha Malawi Congress Party chaopsezedwa kuti a UTM atuluka ngati keke sadzulidwa pakati. Nzachidziwikire msonkhano unali umene kuti akakonze kuti pamene pang'ambikapo asokeretu pasanaphwasuke kwambiri, a stitch in time. Koma timafuna tiyankhule izi: nkwabwino kumachita misonkhano imeneyo, komanso mukatuluka awuzeni Amalawi adziyembekeza chiyani, chifukwa kulibe utsi umafuka pamene sipanayake moto. Taona mavidiyo awiri atatu aChilima akuponya Chilima chani, akuponya nthabwala yawo, ama Joyce Banda akumenya nthabwala yawo. Zikuonetsa kunena kuti mpwirikiti chilipo mkatimo. Koma ndikanakupemphani nonse 9, chimpwirikiti chanucho mudzichipanga zokoma za moyo wanu, koma mukanayamba mwakonza kutentha kumene kuli pa ground. Tamva bambo Chimwendo Banda, nduna aza zachitetezo, akuti amene akunena kuti pa ground sipali bwino akutero chifukwa kuba kwatsekedwa kumene a DPP amachita. Bambo Chimwendo, inuyo ndi ife takusapotani kwambiri kuti mukhale mboma, koma ngati mudziyankhula moti mufuna kupusitsa dziko, ife sitikhala mbali yanuyoyi. Chifukwa chani mukamanena kuti chifukwa ndalama sizikusowoledwa? Kodi 6.2 billion yabedwa ndi a DPP? Ngati mukuti chifukwa kuti mwatsekera, mwina mukananena kuti a DPP aja amene akutero, fa ife tatsekera, tikubano ndi ife, mukanatero. Koma mukamanena kuti pa ground pakutentha chifukwa choti sakubanso, mukamati sakubanso, nanga 6.2 billion yapita kuti? Tikupempheni, boma la Tonse ili silidalowe mboma ndi propaganda, lidalowa ndi mawu achilungamo kuti tikakonzenso zinthu mdziko la Malawi. Bambo Chakwera, bambo Chilima, misonkhano yonse imene amachita dziko la Malawi inali ya lonjezo loti tikonzenso Malawiyu. Ndipo atangolumbiritsidwa masiku 7 anayankhula maonera kuti tichotse zonyansa, tikhazikitse maziko a mtendere okomera aliyense. Sitikudziwa kuti zakolana pati, zapindika pati, koma mawu ndi aja muvi waukulu uja onena kuti m'Malawi muli china chake chidragon chimene chikulamulira dziko, chimene President samachiona asanalowe mboma. Akalowa nkukachiona amambochita mantha, amasintha mayankhulidwe. Corruption yakula kwambiri yoti yakula msinkhu kumposa olo kuposa mphamvu za President. Ndi chifukwa lero bambo Chakwera alephera kusunga mawu awo amene ananena polumbira komanso popatsidwa nyota ya usilikali kuti ndi Commander in Chief. Rubble inkanenedwa kuti ichotsedwa, lero ikulowetsedwa mkati tsiku ndi tsiku. Amene timayembekeza kuti asinthe dziko aja ndi amene akulephera, ndi alowa katangaleyo iwowo. Ndikanakupemphani bambo President kuti musachite mantha ndi dragon ya corruption. Kuli bwino inuyo muchoke pa mpandopo koma corruption yo atachotsedwa. Nawo ndikuwuzani zimene Malawi akuyankhula lero. Malawi lero akuti Malawi sadzatha kukonzedwa. Ngati sitingayang'ane zimene zinapindika kumbuyo. Apa akufunsa kuti pamene mudziti mukonza zinthu, osamakonza zimene analakwitsa aja, koma zimene mukulakwitsa inu osazikonza, pamenepo ndi dziko sililongosoka. Chitsanzo, Amalawi amafunitsitsa atadziwa kuti kodi Cashgate ya Mayi Joyce Banda, ndege imene anagulitsa Mayi Joyce Banda inagulitsidwa bwanji, zinayenda bwanji, umboni upezeke kuti kuipa kudetsedwa pa mtima amene kudetsedwa Malawi amasuke kuti ayi, tamva chilungamo chili apo. Boma la Tonse nena chita zimenezi, ndiye lidzipita ku cashgate wa 577 billion, lidzipita ku cashgate ya 62 billion ndi ma cashgate ena onse. Likatero libwerenso pa cashgate wa chemwe 6.2 billion. Yapita kuti? Anaba ndani? Kuopseza amaopseza president kuti kumangani kuja kwapita kuti? Zachidziwikire lero kuti mawu amene tayankhula aja kuti kuli chidragon chakatangale chimene chikuopseza wina aliyense wandale, lero Achakwera asintha kuyankhula chifukwa chidragon chikuwaopseza. Corruption ali mphamvu kuposa boma, kuposa malamulo. Pa zifukwa izi tikupempheni kuti tatiyeni tikonze dziko ili. Dziko silingakhale lili pansi pa uchinkuwiti cha chinthu choti chophwanya malamulo, iyayi. Malamulo adzipita kutsogolo komanso dziko lidzikomera anthu onse. Muvi number 5, ife tikufuna tipemphe Malawi kuti makamaka unduna wa za ntchito kuti nthawi yo kukawunikiranso malamulo yakwana. Koma ife tingonjezera kuti ngakhale Malawi yense uyu, malamulo ake onse akuyenera kuphikidwanso ndi kuwunikidwanso, chifukwa mukuwunikamunso tiyang'ananso nkhani ya 50 plus 1, mukuwunika umu tiyang'ana nkhani ya first past the post, mukuwunika mmene tiyang'ananso za malembedwe a ntchito, mukuwunika mmene tiyang'ananso za masamalidwe a nzika, tiyang'ananso za anthu amabizinesi obwera. Tikuyankhula izi chifukwa chani? Mdziko la Malawi amwenye ndi amene akuyendetsa chuma cha dziko. Akugula chilichonse chimene chili choti chophweka. Mbuyo mwagula makampani onse mdziko la Malawi aboma. Lero ayambanso kugula minda yonse yati kumbali ya kuThyolo ndi kuMulanje. Zopweteketsa mtima nzoti agula ma estate a tea, koma kumatenga malebala, mafolomani, masupervisor kuchokera ku India. Zomwe zonse tamva mkampani ya shuga zikuchitika kuSalima. Funso imene tikufuna tifunse ife nloti, kodi tili pansi pa chitaganya? Kodi ndife oti tili pansi pa India, kapena ndi dziko la ufulu wache limene landira ufulu 1964? Chifukwa chani dziko la Malawi lili lophweka kuti munthu akagula kampani menemo abweretse abale ake adzakhale ogwira ntchito? Anthu athu adzagwira liti ntchito mdziko mwawo? Kampani ya Lujeri ya tea, ya Mchima ndi makampani onse a tea dera la kuThyolo ndi kuMulanje agulidwa ndi amwenye. M'malo mwache akutenga anthu akwawo. Chopweteketsa mtima, mamanija amene alembedwa ndi azungu kumene kumbuyomo akuchotsedwa ntchito kuti ayikemo awo amwenye. Koma tili mboma limene tikuti tifuna kuwembetsa zintchito, tikufuna kulemba ntchito 1 million. Kodi tilemba bwanji anthu 1 million pamene tikuchotsanso anthu amene ali pa ntchito kale? Zimenezo aboma mutazifufuza, nchifukwa kuti malamulo a dziko onse akhalidwe pasi, ndipo asakhalidwe pasi ndi chipani ya muyang'ane independent body, kapena mutiuze ife tidzidzilemekeza. Chodzilemekezera nachi, tidakuwuzani zilizonse zimene tiyankhula pano zachitika. Palibe choti mukaononge ndalama mukapatse anthu a dziko lina pamene ife tikukuwuzani zimene zikuchitika. Ndiye tiuzeni ifeyo, tikuwuzeni kuti malamulo a Malawi anayenera kuti asinthidwe motere, motere, motere. Tikutchajani pang'ono, sitikupatsani ulere iya. Mukulandira ndalama nonse amene mulipo, koma mukulephera kugwira ntchito imene mukulandira ndalamazo. Ndiye ife mukatiuza tikutchajani, koma tikutchajani modziwa kuti kutchaja dziko lathu. Pachifukwa ichi tafa tikuwuzeni kuti malamulo a dziko la Malawi akuyenera kuyang'anidwanso: magulitsidwe a malo, magulitsidwe a makampani, malembedwe a ntchito, malowedwe a mdziko, komanso boma lanu lomwe limachiperekedwa a chithandizo kwa Amalawi, kandi ku immigration, kandi ku traffic, kandi za ma IDs, pakhalenso kuziunika, chifukwa kulibe dziko limene limati ID idzichita expire, kulibe. Zonse zimaperekedwa.